This, uh, you know, this group has brought us together and we all love one another. And the good thing about it is we're from three iwi and it's our hononga together as a kapahaka group. Oh, it makes me feel proud, very proud, very proud to be doing the haka. And just being a Māori, I suppose, and it's just in you, all these actions and uh, just kapahaka and that, it does, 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 a, does a man a lot of good. I, I do enjoy it, eh? It just keeps me going. Yeah, it is important for the rangatahi, eh? In a few years to come, they'll be taking my place. They'll be doing all the talking, and, uh, and it's, so it's really, it's really good. Yeah. I, I think it would be quite boring if we didn't have kapahaka because I wouldn't be able to see my whanaunga from the different iwis, you know, and instead of seeing them at tangis, I'd rather see them here, all joined together. That's how I feel. Well, it is important for our health, for our well-being, our whanaungatanga, and uh, I think it keeps your brain working, you know, it keeps it alert. When you're out there performing, oh my, you don't, it just feels so good to be, be doing this kapahaka. And the waiatas, I love it. And the poi, I love it so much. tinana e. Mate! Mate ai tō tinana e. Ngaro koutou toru, whā. Ngaro koutou i ēnei rā, ka huri ake nei. Kia huihuia atu nei mātou ki a koutou i tēnei rā. Tēnei te kupu e kī nei, haere mai, haere mai. Kia huihuia atu nei mātou ki a koutou i tēnei rā. Kia ora rā ki a koutou, kia ora rā ki a mātou. Arohatia nei e tōku ngākau i roto i tēnei rā. Ngaro koutou i ēnei rā, ka huri ake nei. Kia huihuia atu nei mātou ki a koutou i tēnei rā. Tēnei te kupu e kī nei, haere mai, haere mai. Kia huihuia atu nei mātou ki a koutou i tēnei rā. Kia ora rā ki a koutou, kia ora rā ki a mātou. Arohatia nei e tōku ngākau i roto i tēnei rā. Ki raro! Poi kia mau! Takahia! Ki te whai ao ki te ao marama. Papaki tū ana. Papaki tū ana ngā tai ki Maua. I nekeneke ia. I nekeneke ia, i nukunuku ia. I tuareretia. I tuareretia e hotu. Ai. Auahi te rua ki te wai. Eke. Ki tauriwi, ki taiwawa. I te whai ao ki te ao marama. Papaki tū ana ngā tai ki Maua. I nekeneke ia. I nekeneke ia, i nukunuku ia. I tuareretia. I tuareretia e hotu. Ai. tātou ki te haukainga e. Ki te moana o Tauranga e. Tauranga moana, Tauranga tangata e. Maho o tātou pakeke kua riro i ngā tau ki mua, tae noa mai ki tēneki wā. Engari, ko te mea pai ake, kitea kua kīia ngā whāwhārua e ngā kaumātua nei, i runga i te whakaaro nui o ēnei pakeke ki te whakangahau, ki te, ki te pupuri tonu i te mauri o tua whakarere i roto i ngā mahinga katoa nei. Ko rātou ki ngā rangatira, ko rātou ki ngā puna kōrero. So Anahira, what did you think of your nanny's performance today? I thought it was good, amazing. It sounded really peaceful. What about you and your kapa haka? I've loved kapa haka since I was little. I love performing, practicing, especially when I have my friends beside me. So how is, why is kapa haka so important in your life? Like you, I love kapa haka. It's part of our culture and I learn new things all the time. It gives me an opportunity to perform with my friends and my family and I actually enjoy it. And I think I'm a good role model for you. what do you reckon? I guess yes.